Tes. Satu, dua. Bismillah. Apa mè' lèlè' ghellâ', na'? Sè sowarana lakar nyaman, deh. Lè'-alè' santrè, pèrengngaghi. Marèna èbèrri'na hadiah. Ibu-ibu, santriwan, santriwati, sè bingkèng, pèrengngaghi. Kèng ta' èbèrri'na kabbhi, makè mèrengngaghi rèya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sama'atal ulama wal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiyaè, para tokoh masyarakat, para pengurus lembaga Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah sè sanget abdhina molja'aghi tor hormadhi. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Hadratis Syekh, ghuru abdhina sareng ghuruna ajunan, panotan abdhina sareng panotan ajunan, damba'an abdhina sareng damba'an ajunan, Hadratal Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan, Sarjana Agama, selaku pangasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, sè ka'dimma beliau mangkèn ka'dinto malaksanakan ibadah umroh dâ' ka Makkatul Mukarramah, Madinatul Munawwarah, sareng sadhâjâ majelis keluarga Gus Aa, sareng sadhâjâ rombongan 400 lebbi jemaah. Malar mandhâr moghâ bân Allah, lu ghâllu, Lè'. Ghi' ta' marè la amin. Torkop kok marè. Malar mandhâr moghâ bân Allah molaè èngghâl dâri ka'dinto tempat, neng parjhâlânan sampè' dâpa' dâ' ka Mekkah Madinah, ngalaksana'aghi ibadah umrah, sampè' ghubâr dâpa' dâ' ka'dinto, èparèngè salamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sè sanget abdhina amolja'aghi tor hormadhi. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Hadratis Syekh, ghuru abdhina ajunan Gus Hasim, sareng sadhâjâ keluarga Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, sareng sadhâjâ jajaran pangurus pondok pesantren, sareng sadhâjâ pangurus kegiatan rutinan malem Senin, molaè keamanan, sareng sadhâjâ panitia palaksana, tanpa terkecuali, sè sanget abdhina amolja'aghi, insyaallah ajunan èmolja'aghi sareng Allah. Amin, Allahumma amin. Alè'-alè' santrè, alè'-alè' morèd, sareng sadhâjâ kaom pangajiân rutinan malem Sennèn, tanpa terkecuali ajunan èmolja'aghi Allah. Ngèrèng kaulâ bân ajunan areng-sareng neng malem mangkèn ka'dinto para rabu memanjatkan puja dan puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna è malem mangkèn abdhina bân ajunan sareng Ghustè Allah bisa aghi-pangghi, bisa along-polong, bisa apol-kompol è dhâlem situasi dan kondisi bahagia. Mudah-mudahan bahagia ini bukan hanya bahagia di alam dunia, tapi mudah-mudahan bahagia ini kita bahagia bersama-sama sampai masuk ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Shalawat beserta salam marilah kita aturkan kepada sang reformis dunia, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi tor hormadhi, neng akhir zaman ka'dinto para rabu, abdhina bân ajunan èsambâ arè, ètambâ bulân, ètambâ taon, bangsa dan negara Indonesia, khususnya Jawa Timur, lebbi-lebbi neng è Madhurâ, kaulâ bân ajunan tadâ' laèn ngèrèng abâli dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Lamon odi'in kaulâ bân ajunan è dhunnya, sampè' ka alam akhèrat terro èpajembhârâ sareng Ghustè Allah, empa' parkara nèka kalako para rabu." Empa'. Kènga'è, empa'. Bânnè hadiana empa', èttong hadiana, kèng empa' rè kènga'è. Ngghi. Empa'. Sè partama, lisanun dzakiran. Lèsan sing selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saporana nyandheng to bintang, iyâ, colo'. Arè lèsan nyamana. Sakebbi' rè lèsan. Manossa nèka para rabu bhâghus ta' bhâghussa, baik atau tidak manusia, tergantung lèsanna. Mon lèsanna bhâghus, walaupun orèng tanè, orèng ta' andi', orèng ta' andi' pangkat, maka orèng jârèya dhâddhi orèng bhâghus para rabu. Betul tidak? Kenapa? È zaman akhèr, dhân kaulâ mudarris pribadi, lebbi-lebbi ghuru abdhina Kè Musleh Adnan, sering menyampaikan di mana-mana pengajian, gara-gara lèsan, è zaman akhèr, bânnya' orèng lè nyalè kèyaè, bânnya' orèng lè nyalè lora, bânnya' orèng lè nyalè ustad. Itu perbuatan yang tidak baik, yang tidak boleh dicontoh oleh generasi pemuda, anak-anak pondok pesantren para rabu. Betul tidak? Oh, kora bantah. Kora mettowa bân bantah ta' ron-karon. Èrèken negara Indonesia, bangsa Indonesia ini aman mon tadâ' pesantren, rosak, dong. Ancor, dong. Betul tidak? Pondok Pesantren Al-Huzaini Buduran Sidoarjo kemarin mendapatkan musibah. 60 lebbi santrèna matè para rabu, 100 lebbi kecelakaan luka-luka. Itu dibully oleh masyarakat, itu dibully orang-orang Islam yang tidak bertanggung jawab, yang ingin membombardir para ulama, para kiai, menghancurkan pesantren para rabu. Kurang ajar la, kora bantah. Kiai disalahkan, pengurus pesantren disalahkan. Ah, abâ'na ta' asokkor. Pas tadâ' pesantren dhâddhi apa rèya? Iyâ, maèn slot kabbhi rèya. Maèn game dâ' iyâ, ro. Bâdâ pesantren è Nahdlatut Ta'lamiyah, ngajhi kètab. Tahfidz Al-Qur'an, mangkat umroh, nyaman. Nyaman ta' nyaman? Terro ta' terro umroh? Papènter. Mon ta' pènter bilâ sè umroh? Mon ghun kosoran, bhâk-rembhâk mayu. Iyâ ghâllu ra. Ta' tao jhâ' bilâ jiyâ. Èngghi napa èngghi? Kassa' musibah mara rambu. Mereka nyarè èlmo, asojud ka Allah Ta'ala. Ghulâ bân panjhennengngan ta' ètemmo jhâ' matè dâ' remma. Apa polè sè akomen ta' pentos rowa. Bhâjâng la ta' kèra bhâjâng bâlâkka rowa. Kèyaè sala aghi, cermet hatiku. Betul tidak? Itu ghulâ pegghel, ghulâ sè pangajiân nyacam urusan nèka mara rambu. Pegghel ghulâ mara rambu. Kèyaè seppo, ghuruna-ghuruna orèng. Èla salaghi, dhu kèng terro kèyaèna. Abângon yâ, dhâggi' padhina santrè abhâjâng parempa'. Ta' kèra terro, karowa. Kèng bi' Allah, ro santrè padâ sojud ka Allah Ta'ala. Èpaghâghâ. Alhamdulillah. Mandhâr kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng ontong dhunnya bân akhèrat. Amin. Allahumma. Sè nomer dua, para rabu, kejadian yang terjadi kemarin. Apa? Trans 7. Bener? Trans 7. Membuli para kiai, polana santrè mon acabis nyongkem ka kiai, èpasang suster ngesot. Iyâ, polana nondhu' ka kiai, rèken dhâddhi budhâ'ân kiai. Santrè nolongè ngècor, rèken dhâddhi budhâ'ân kiai, ngoli ka kiai. Ini sebuah pengabdian seorang santri kepada kiai, seorang santri kepada pondok pesantren untuk mendapatkan barokah dari lembaga pondok pesantren, para rabu. Betul tidak? Ngabdi rèya ka kiai. Mending polana sè ngapil apal Alfiyah, apal Al-Qur'an, ngabdi rèya malarat. Barokah èkaollè lèbât ngabdi. Betul tidak? Ajunan ngabdi ka mondhuk ka ka'ènto ka Ki Musleh Adnan. Kèng malè ollè barokah, nyambung rèya. Barokana maka lèsan kaulâ bân ajunan neng akhir zaman mangkèn sènga', jhâ' kor-sèkor adhâbu. Mangkana andi' lèsan, ghuna'aghin kaangghuy adzikir dâ' ka Allah Subhanahu. Bân malem Sennèn, seminggu sakalèyan Kiai Haji Musleh Adnan dengan penuh kesabaran, dengan penuh perjuangan, dengan penuh pengorbanan yang luar biasa, aladhinin santrè aèbuwân, aladhinin jamaahna aèbuwân, bânnè ta' paya, bânnè tadâ' lakona, bânnè ta' sossa, bânnè ta' ruwet-ruwet, tapè demi kepentingan umat Islam, demi kepentingan negara, demi kepentingan masyarakat umat Islam, Kiai Musleh mengorbankan sadhâjâ kaangghuy kesuksesan kaulâ bân ajunan. Èngghi napa èngghi? Èkorbhânnaghi. Nèka nyaman dhâddhi kiyaè ngara. Talka dhâddhi kiyaè rè. Èngghi, èngghi. Èngghi. Maka torè kaulâ bân ajunan lèsan nèka ghuna'aghin adzikir. Kè Musleh Adnan mabâdâ kegiatan ka'ènto bân sobbhu, mabâdâ kegiatan ngèrèng. Asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi' bâdâ kiyaè sè ngopènè abdhina bân ajunan kaangghuy nambâi pangatako' bân pangabhâktè dâ' ka Allah Subhanahu. Karna lèsan nèka jhâ' pon sè ghellâ' bahaya, ètèmbhâng ghun arasanan orèng, tinggal bângo adzikir ka Ghustè Allah. Bâdâ orèng atokar bân bhâlâ tatangghâ gara-gara pakompak, gara-gara lèsan. Ana' bângal ka rèng towa gara-gara lèsan. Manto bângal ka mattowa gara-gara lèsan. Ana' bângal ka rèng seppo gara-gara lèsan. Kanca padâ kanca atokar amosowan gara-gara bahaya, rè. Nè'-kènè' lobângnga kèng bahaya. Mon lobâng sè rèya, rè, bahaya, rè. Bâdâ lobâng sè ta' bahaya, rè. Neng, neng, jhâ' ghellâ'. Antor kop jhughâ. Neng, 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 neng. Lobâng rèya maksudda. Bahaya ta' bahaya? arèya. Maka ghulâ bân ajunan adhâbu sareng bisa-la bisaos sè tè-ngatè. Lèsan jâgâ, mon kèra adhâbu nyakè'è atè ka orèng, masinggungan ka orèng, peddhiyân ka orèng, mangoso'an ka orèng, sènga' kata-kata jhâ' pakalowar, mara. Èngghi napa èngghi? Jhâ' pakalowar. Lè'-alè' santrè, mon katemmon bân rèng seppo, sènga' jâgâ lèsanna, jhâ' kor tak-bhentakan ka rèng seppo. Mon tapangghi ngolok salam, marè ngolok salam, ajunan, Pa', ajunan, Bu', ajunan, Nom, ajunan, Lè', ajunan, Bu', tanya'aghi. Enjâ' congko' ghun nyepper engko' ta' ngèrèm apa, tinggal ta' ponapa, abdhina sabbhâr. Dâ' iyâ, ro. Bânnè pangoso'. Peggel polana sè ta' èkèrèm pèssè. Orèng apa ongghu, yâ? Dhâddhi lèsan nèka penting jâgâ, para rabu. Ketimbang abdhina ca'-ngoca'èn orèng, ketimbang abdhina arasanan orèng, ketimbang abdhina ajâgâ'ân lakona orèng, abâ'-jubâ'âghin orèng, mendingan lèsan kaulâ bân ajunan ghuna'aghin kaangghuy adzikir ka Allah Subhanahu. Abhâjâng ta' bu-ambu. Adzikir ta' bu-ambu. Apasa ta' bu-ambu. Umroh ta' bu-ambu. Kèng lakona bân arè arasanan tatangghâna. Selesai kabbhi rè tadâ' ghunana rè. Èngghi napa èngghi? Maka kaulâ bân ajunan ngèrèng bâdâna kagiatan pangajiân ka'dinto kaangghuy nambâi pangatako' bân pangabhâktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât momentum acara malem mangkèn ka'dinto. Amin. Allahumma amin. Itu sè pertama. Èpakon adzikir. Sè nomer dua, qalban syakiran, atè yang selalu bersyukur, atè yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èberri' napa bhâi bân Ghustè Allah, bhâko ècapo' ojhân, asokkor ka Allah, alhamdulillah. Ècapo' ojhân, bhâko ghellâ', bânnè pagrunggung. Jhâ' Pangèran rè ngara ta' adil, ojhân malolo, rè kan rebbhâ ngara rèya. Iyâ, ojhân malolo, jhâ' bhâko rè. Èngghi, èngghi. Èngghi. Maka kaulâ bân ajunan pasabbhâr. Sokkor ka Allah Ta'ala. Alhamdulillah, tang binè noro' kagiatan majelis malem Sennènan neng Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah. Alhamdulillah, tang ana' kenceng kèya, tang ponakan kenceng, tang sapopo kenceng. Sokkor ka Allah. Orèng nyokkorè nè'mat nèka sajân atamba, para rabu. Nè'mat sajân èsokkorè sajân atamba. Mon ajunan èparèng nè'mat sehat, èsokkorè kasèhatanna, èparèng dhunnya sokkorè dhunnyana, èparèng èlmo sokkorè èlmona, èparèng kasèhatan sokkorè kasèhatan, èparèng tana sokkorè kalabân tanana, èparèng na' poto sokkorè kalabân na' potona, èparèng napa bisaos sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lupa kaulâ bân ajunan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari manapun nikmat yang diberikan Allah, sekecil apapun atau sebesar apapun nikmat yang diberikan Allah, ngèrèng kaulâ bân ajunan areng-sareng asokkor ka Ghustè. Iyâ, ta' cokop alhamdulillah malolo. Sukses, alhamdulillah. Sukses bâkona ètaghi tatangghâna hasèl bârâmpa? Adâ' cokop ka otang. Padahal ollè 100 juta, ro. Masa sè ghun andi' otang 10 juta, tella 100 juta sè bâjârraghi kabbhi. Jhâ' toko tatangghâna ngènjhâm èko dhing tanya'aghi, "Abbâ, tinggal bâgi kabbhi, artèna kowa ghulâ ollè 100 mangkèn." Sapanèka parsoalan tatangghâna ngènjhâm èberri' bân ta' èberri' terserah sampèyan. Èngghi, èngghi. Tinggal bâlâ bâdân jhâ' lèng-ngalèng, malè sajân ètambâi bân Allah. Mala kan nè'mat nèka, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Lamon kaulâ panjhennengngan nyokkorè dâ' ka nè'mat Allah, maka rezeki Allah Ta'ala nè'mat nèka sajân ètambâi. Sabhâligghâ, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Lamon kaulâ panjhennengngan kufur terhadap nè'mat Allah, maka nè'mat sèksana Ghustè Allah Ta'ala kènto peddhi alias berrâ'. Maka kaulâ bân ajunan sokkor. Alè' santrè, ajunan èpamondhuk, ajunan èpangajhi, ajunan èpasakola, èpasra'aghin ka Kè Musleh Adnan, èpasra'aghin ka Gus Aa, èpasra'aghin ka Gus Hasim, torè sokkorèn. Ajunan èladhini bân rèng seppo, èladhini bân kèyaè, èladhini bân ustad, aro'-toro' oca'. Jhâ' kong-mokong, asokkor ka Allah Ta'ala. Oh iyâ, alhamdulillah, engko' dhâddhi ana' sè ontong, bân rèng towa engko' èpamondhuk ètèmbhâng ana'na orèng ghun ajhâr-ghâlâjhâr è sar-pasar, tamèntang ajhuwâl koran, ngemmès è sar-pasar, engko' bân rèng towa èpamolja, èpamondhuk, ta' èpalako engko' bân rèng towa. Alhamdulillah. Maka torè sokkorèn. Karna nè'mat mon sajân èsokkorèn kaulâ bân ajunan, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi orèng molja. Sekecil apapun nikmat yang diberikan Allah dâ' dhâng kaulâ bân panjhennengngan torè, jangan lupa kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy asokkor dâ' ka Ghustè Allah. Sanaos kaulâ bân ajunan nèka para rabu ibadah kadhi ka'dinto ta' bu-ambu istiqomah, bi-lebbi sobbhu dân kaulâ mèrengngaghi para rabu. Ajunan u-jhâuwâ sapèdaan, mala bâdâ sè 5 kilo, bâdâ sè dâri compo' abdhina Bâto Bintang hadir ka'dinto bân mènggu, luar biasa. Abdhina ghi' ta' bisa para rabu. Ajunan maso' orèng ontong, ajunan maso' orèng hebat, ajunan maso' orèng-orèng yang luar biasa, yang pantas diperjuangkan dhâddhi parsaksian ghu'-lagghu' dâri ajunanèpon Allah, jhâ' ajunan panèka orèng saè para rabu. Èngghi napa èngghi? Rejekkè sè èparèngaghi Allah Ta'ala bânnè aropa dhunnya. Bâdâ orèng èpakaya bân Allah, èpasoghi, mabânnya' dhunnyana bân Allah. Tapè ta' èpalebur ibadah para rabu. Ajunan ta' andi', ajunan mellas, ajunan sossa, rajâ otang para rabu. Mon parlo atokaran bân binèna bân mattowana, kèng ghi' èparèngè sempat hadir ka'dinto, ka'dinto rejekkè akhèrat sè èparèngaghi Allah lèbât ibadana ajunan malem Sennèn ka'dinto para rabu. Amin, kote. Lesso la dâ' iyâ. Amin, Allahumma amin. Iyâ, naku bentak malolo. Wah, jabi-dabi ollè satengnga jam la kèna. Lanjut, yâ. Lesso la, tè. Ghulâ molè ghellâ' pagi nè, ta' molè sakalè. Jhâ' mon ta' wat-kowat mental, ma' kaèna robbhu dhinna'. Mosona santrè, ro. Ghulâ molè ghellâ' pagi kol 7. Sè kalowar dâri compo', ngallè ka Karang Pènang, ngallè ka, ghi' ta' molè, tanya'aghi bânnè binè', bâdâ dimma yangè. Kebâdâ kantor, Bè. Moghâ-moghâ parèng sehat, ngghi. Dhâddhi abâli polè, jhâ' pon sè ghi' bhuru. Èpakon asokkor ka Allah, ngghi. Napa bhâi sè èparèngaghi Allah Ta'ala asokkor, alhamdulillah. Binè ghighir, alhamdulillah. Nah, iyâ. Binè ghighir, para tanara arapa, ghi? Iyâ, ta' lem dhâddhi rèng molja para rabu. Mon binè ghighir, alhamdulillah, Lè'. Mon ta' ambu, no. Ta' ghir-ghiran polè, jhâ' iyâ. Sengko' kok ghighir ka kaka' arapa. Alhamdulillah, malolo. Dhâddhi, sabâli panjhennengngan dhâggi' polè, man ghighir, polana ta' andi' bâlânjhâ, ta' andi' sè kabelliyâ. Na', essèna dâpor, èghighirin. Iyâ, alhamdulillah. Mon ta' pas positif. Mungkin ta' mènter sè ngèbâghi. Èngghi, èngghi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tang alè' sabbhâr, engko' makè ta' bâlânjhâi, tang alè' pakon istiqomah, hadir kagiatan, è dâlem makè moslè, sokkor. Alhamdulillah. Karna ka'dinto, kalakowan saè pastè bâdâ ujina, rintangan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu. Malar mandhâr kaulâ bân ajunan, kalabân sabâb istiqomah, kalabân sabâb areng-sareng apol-kompol bân para kèyaè, para orèng-orèng soleh, orèng-orèng molja, orèng-orèng sè semma' ka Allah, malar mandhâr akompolla ajunan ka'dinto bisa dhâddhi sèttong sabâb kaangghuy abdhina bân ajunan areng-sareng dhâddhi orèng sè bahagia, bhunga è dhunnya kantos ka alam akhèrat. Ka'dinto sè nomer 2, sokkor. Alhamdulillah. Santrè èkèrèm ta' èkèrèm bân rèng seppo, asokkor. Alhamdulillah. Ta' osa ngoso'an, ta' osa pegghellân, ngghi. Insyaallah ajunan kor sabbhâr, insyaallah ajunan kor narèma, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng molja. Dhâddhi sè nomer 2. Sè nomer 3, wa badanan 'alal balaya shabiran. Badan yang selalu sabar apabila abâ' andi' musibah. Badan nèka sabbhâr apabila abâ' ka'dinto andi' musibah. Sabbhâr. Kadhâng bâdâ manossa èoji bân Allah Ta'ala, èparèngè panyakèt, ta' sabbhâr. Apèsowan kadhâng, kadhâng ghighir, kadhâng atokar malolo, pola sè andi' kencing manis, darah tinggi, komplikasi ginjal, paru-paru. Ta' sabbhâr. Bâdân nèka ta' sabbhâr narèma. Bayangkan, ajunan ghun sakè' paru-paru para rabu. Ajunan ghun sakè' kencing manis. Ajunan ghun songkan darah tinggi. Coba oladhin. Nabina kaulâ bân ajunan. Nabi Muhammad, Nabi Ayub alaihissalam. Onèng sampèyan? Songkan ta' songkan? Sara ta' sara? Sara. Bâdânna nèka èkarobung ola' para rabu. Torè parlo èghâghâli, bhâdhânna Nabbhi Ayyub alaihissalam èkarubung ola'. Ola' sè cekka' ka bhâdhânna Nabbhi Ayyub bhunten ta' èbuwâng, bhunten ta' èpatè'èn, bhunten ta' èkala'. Anapa? Karna ola' parlo dâ' ka dhâghingnga Nabbhi Ayyub. Nabbhi Ayyub sabbhâr, para rabu. Coba mon Ayyub dinna' ro. Ta' osa kakan ola'. Èkakan rengngè' pangangghuy pak-tèpak. Teng, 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 teng. Iyâ. Iyâ, ngangghuy pak-tèpak. Arapa? Rengngè'. Rengngè'. Mon parlo mellè Baygon, ghân tello' nyobbhâr kabbhi. Korang ajhâr rengngè', patè bân awas marèna. Coba, sabbhâr sampèyan nèka ta' bisa ngghi para rabu. Kadhâng capo' ghi'-ghighi, apèsowan para rabu. Korang ajhâr patè rè. Duh, ta' kowat ko'. Aduh, sapa yâ? Duh, ma' dâ' iyâ yâ. Apèsowan. Bâdâ tadâ'? Èngghi apèsowan, korang sabbhâr. Sabbhâr bhâdhân nèka èparèng ojiyân bân Allah Ta'ala, panyakèt sè parèngaghi Allah dâ' dhân kaulâ panjhennengngan tinggal pasabbhâr. Kalabân sabâb sabbhâr, insyaallah ajunan èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan ta' molja, ana'an. Ana'an ta' molja, kompoyya. Kompoyya ta' molja, pèyo'on. Pèyo'on ta' molja, kareppekka. Kareppekka ta' molja, kerupuk keripik. Jhâ' ta' tao engko' mèlè ghellâ'. Iyâ, ghânjhilâ. Anda ta' kèra tao jhâ' masalah. Èngghi napa èngghi? Di bhâdhân nèka, Pak. Dapat ujian Nabi Allah Ta'ala, tinggal masabbhâr. Kan orèng sabbhâr, dhâbuna Allah, "Innallaha ma'as sabirin." Orèng sabbhâr nèka dhâddhi kekasihna Allah. Maka torè kaulâ bân ajunan, è zaman akhir ka'dinto para rabu, torè pasabbhâr. Mon kalowargana ajunan bâdâ sè lè-nyalè, kalowargana ajunan bâdâ sè ca'-ngoca'èn, kalowargana ajunan bâdâ sè afitna, sènga' pamimpin rumah tanggana orèng lakè' pasabbhâr ngadhebbhi ujian sè èparèngaghi sareng Ghustè. Allah Ta'ala tidak akan memberikan beban kepada makhluknya sesuai dengan kadar kemampuannya, para rabu. Èngghi, èngghi. Ta' kèra bâgi bân Allah Ta'ala, mesti lakar ajunan mampu. Ta' kèra bi' ujian bân Allah Ta'ala. Maka torè kaulâ bân ajunan, bhâdhân nèka kaulâ bân ajunan èparèngè sehat, ghuna'aghi kaangghuy ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada gunanya harta, pangkat, kaghântengan, karadhinan kaulâ bân ajunan mon ta' èghuna'aghi kaangghuy nambâi pangatako' bân mangabhâktè dâ' ka Allah Subhanahu. Maka torè kaulâ bân ajunan tan-tarètan. Jamaah pangajiân malem Sennèn, dân kaulâ ngarep dâ' ka ajunan sadhâjâ areng-sareng. Torè è zaman akhir ka'dinto, kaulâ bân ajunan bânnya' mendapat akan hal-hal sesuatu sè korang saè, dâri keluarga, dâri tarètan, dâri na' poto, dâri keluarga mattowa, dâri bhâlâ tatangghâ, dâri orèng laèn. Sè dâpa' kaulâ bân ajunan torè, bhâdhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ kaangghuy èghuna'aghi, sabbhâr narèma ka-ponapa sè èparèngaghi sareng Ghustè. Ta' osa bâng-tabângan bân, ta' osa bâng-tabângan kan, kandhâ. Ma'lè kaulâ bân ajunan èpamolja sareng Allah Subhanahu. Lebbi-lebbi kaulâ bân ajunan molaè ghellâ' maos shalawat, èngghi. Orèng maos shalawat ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, "Nurun fil qabri." Èkatèra' kobhurrâ para rabu. Kobhurân ghu'-lagghu' nèka tadâ' merkuri. Mon kanjeng kan bâdâ lampu nèka. Tèra', lapangan tèra', parkiran tèra', karna bâdâ lampu. Ghu'-lagghu' nèka tadâ' lampu. Bahkan tokang PLN saja, kepala PLN saja tidak bisa mon la sèdhâ, ta' kèra bisa ngalir lampu ka dâlem kobhurân. Èngghi. Bâdâ rèng PLN, polana matè kapalana, ajâ kapala PLN. Sè andi' setrum, yâ. Aterrèn setrum ka dâlem, bâdâ? Adâ. Arèya tokang salon lambâ', pajâgâna setrum, kèrèmè lampu, adâ' mungkin sè andi' salon, no, operator. Nah, kèra ora ramu. Akan dengan bacaan shalawat ketika ka'dinto, maka kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto, insyaallah ghu'-lagghu' kobhurrâ èpatèra' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Ijâ kasengka bânnè ghun cokop è ka'dinto malolo, dâpa' ka compo' maca shalawat, mangkadhâ ka pasar maca shalawat, mangkadhâ atanè maca shalawat, mangkadhâ adhâghâng maca shalawat, apolong bân kalowarga maca shalawat, ngèrèma ana' ka pondhuk maca shalawat. Maka ka'dinto sè dhâddhi hal sesuatu sè saè kaangghuy bisa tèra'an kobhurrâ abdhina bân ajunan ghu'-lagghu' ngadhep neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè terakhir, dân kaulâ bân ajunan sadhâjâ, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, orèng jiyâ mon terro jembhârâ è dhunnya, tantos ka alam akhèrat, èngghi panèka istri yang shalihah, sè ta' hianat dâ' ka abâ'na dhibi', sè ta' hianat dâ' ka lakèna. Èngghi, èngghi. Nèka sè nomer empa'. Istri yang tidak hianat kepada dirinya sendiri dan tidak hianat kepada harta suaminya. Artèna apa-napa, para rabu? Mon abâ'na nèka, para rabu, kalowargana mèyos ka Arab Saudi, mèyos ka Sorbhâjâ, mèyos ka Jakarta, mèyos ka Malaysia, bân mèyos ka naghârâ sè laèn. Sènga', orèng binè' panjhennengngan jhâ' hianat dâ' ka lakèna, parcajâ lakèna ka panjhennengngan, kepercayaan harus dijaga dengan erat-erat. Tidak boleh ada yang bisa merusak keyakinan, kepercayaan seorang lelaki kepada seorang, jâgâ. Èngghi. Kan bânnya' mangkèn orèng atellak, orèng atokar, orèng apèsa gara-gara hianat dâ' ka lakèna. Èngghi, èngghi. Lebbi mangkèn osom TikTok, bahaya. Napa sè ta' bahaya neng TikTok nèka, para rabu? Bânnè ghun èssèna pangajiân, bânnè ghun èssèna salawat, èssè dong saborong è TikTok. Kadhâng lakè binè nge-live neng TikTok, salèng pokol, cèthagghâ èpokol, colo'na èpokol, pèpèna èpokol, ollè nyarè pèssè, ro. Èngghi, akemmè è TikTok, ro. Atapanco, ètegghu è TikTok, ro. Iyâ. Coba pangajiân karè, malarat sè tegghu, tè. Mon orèng akemmè atapanco è TikTok, ètegghu. Orèng apèsowan è TikTok, ètegghu. Èngghi. Mangkèn bâdâ sè rammè, viral. Ibu Saida. Weh, bhender, bhender. Ibu Sedan, Sedan nè. Iyâ. Aro sanyatana cacana mènè nga' sakèng èbâ-obâ, bro. Malè bânnya' sè nèggu. Èngghi, èngghi, èbâ-obâ. Èbâ-obâ, para rabu. Biyasana mènta ngoca' gip, gis, èko. Gis, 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 gis. Pola sabhârâng, nah, bâdâna TikTok. Macem-macem, para rabu, èssèna internet mangkèn. Maka torè kaulâ bân ajunan, dhâddhi orèng binè', jhâ' dhâddhi orèng binè' sè hianat dâ' ka kalowarga. Mon ajunan èparcajâ bân kalowarga, jaga kepercayaan ka'dinto, kepercayaan pertama kali tidak akan pernah datang dua kali, para rabu. Betul tidak? Èngghi, artana lakèna, kalowargana sè èpassra'aghi ka ajunan jâgâ, mon nèn ajunan èparèngaghi kaangghuy ajunan, nèn ajunan sèmpen, mon lakar onto' bâlânjhâ, nèn ajunan kaangghuy bâlânjhâ, bâlânjhâ. Ka'dinto nyamana orèng binè' sè ta' hianat, sè ajâgâ dâ' ka artana sè lakè'. Èngghi napa èngghi? Kan è zaman akhir panèka, para rabu, kaulâ bân ajunan nyarè dhunnya ka'dinto bânnè ghâmpang, malarat. Malarat mangkèn. Ca'èpon ca'-oca'an rèng compo', ma' entar nyarè sè haram, jhâ' nyarè sè halal malarat. Maka dhâri ka'dinto kaulâ bân ajunan malè paghâmpang rejekkèna, malè pamora rejekkèna, torè saling menjaga, saling memaafkan, antara dhân kaulâ bân panjhennengngan tinggal ta' osa ajâgâ'ân lakon orèng, lakonè, lakonè, kennengngè, kenneng. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, sè ka'dinto sè bisa èpadâpa' abdhina. Tinggal. Korang sajjhâm, ya. Korang, kol pètto' ka rambu, na. Kol pètto' korang 20 mennit, na. Ghulâ cè' lessona, para rabu. Nèka kaparlowan malè ghellâ'. Ghulâ ghi' andi' partanyaan ka sampèyan. Ghulâ tanya duwâ'. Jhâ' andi' ajâwâb lakèyan, ghulâ tanya binè'an. Binè'an, ka bu-ibu. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto orèng mon terro dhâddhiyâ orèng sè bhâghus dhunnya bân akhèratta, bâdâ bârâmpa. Ellu ajhungjhung marèna, pakadâ'. Operator ta' langkong nyo'ona mic. Sè bisa sambi ka'dissa' bâdâ èngghi? Bâdâ? Sobu? Nah, torèna mon bâdâ cerrè'-cerrè'. Mènta sèttong ghulâ. Ambika. Kè'-lakè' marèn bâdâ partanyaan sè palèng ghâmpang. Ghâmpang. Ghulâ mon kè'-lakè'an nèka nèser, karna kawan mon ghulâ. Padâ lakè'an. Parèngè mic, Tat. Nyo'on tolong, Tat. Ta' langkong panitia nyo'ona mic, parèngaghi ka budi. Pasèra sè ètonju'â sareng ustad, èyatorè, karna mon dhâri ka'dinto ta' paddhâng. Pasèra sè kasokanè, èyatorè, pas parèngaghi. Pakon jellassaghi dâri pertama sampè' terakhir. Cek, cek. Ngèrèng, Ustad. Jung-jung. Biar Ustad sè mèlè dhibi'. Torè, èpangghi, Tad. Ya, Bang, kodhung mèra, kodhung mèra. Kodhung mèra, kodhung mèra, kodhung mèra. Mèra, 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 mèra. Ngèrèng, manjheng. Sè ètonjhu' bân Ustad manjheng. Manjheng, ta' manjheng, bâgi laèn. Gagal, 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 gagal. Ya, yo, manjheng. Manjheng, manjheng, manjheng. Manjheng, manjheng. Mbak todus. Mbak, billahi kok todus, Mbak. Bismillah. Bismillah. Ngolok salam. Ngolok salam, ngolok salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sèra nyamana? Nyamana sèra? Firda. Dâri ka'emma? Dâri Palesangker. Palesangker. Mondhuk ka'dinto? Èngghi. Sanapa taon? 3 taon. 3 taon. Andi' bhâkal? Iyâ kan ta' apa-apa tanya'aghi. Jhâ' ghi' ngodâ Firda. Enten. Ta' andi'. Bhunten. Ghi. Bâdâ sanapa? Bâdâ empa'. Tong. Lisannya selalu digunakan untuk berzikir. Dua. Hati yang selalu bersyukur. Tiga. Badan yang selalu sabar apabila mendapatkan musibah. Empat. Istri yang tidak berkhianat kepada dirinya sendiri serta harta dan kepercayaan suaminya. Tepuk tangan. Bahwa santri putri Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah luar biasa. Nèka, Tat, pèssèna, Tat. Beri kok belanja. On. Santrè binè' marè, karè santrè lakè'. Ya. Dinaik. Jung-jung marèna. Lembaga Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, pembangunan di utara itu berapa tingkat dan berapa lokal? Mik, mik, mik. Hebat dah nih. Mik, mik. Mik, mik. Manjheng, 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 manjheng. Manjheng, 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 manjheng. Manjheng mèlè kèna syutingan, manjheng. Manjheng, manjheng. Odi' ta? Manjheng, manjheng, manjheng. Olok salam, belum olok salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa namanya? Syaiful Hamzah. Dari mana? Pamoro. Andi' bhâkal? Bhunten. Padâ ta' andi' bhâkal la. Berapa tingkat? Tingkat 2, lantai 3. Ah, tingkat 2, lantai 3. Kan dhâgghâ 2, anu, lantai 3. Lantai 3 itu. Ya, lantai 3. Lantai 3. Ada berapa lokal? Kelas, ah. Bâdâ 12. Tiga lantai, 12 semua. Oke. Mana? Lerres, ya? Bhender? Èngghi. Buh, ma' pènter kabbhi santrèna. Pola mètong lokal malolo. Berarti santri putra tidak kalah dengan santri putri. Alhamdulillah. Pènter-pènter kabbhi. Lanjut. Adâ' la. Ketemu Senin dâteng polè. Senin dâteng, Senin dâteng polè. Dhabi-dhabi, malem la. Lesso, Lè'. Engko' lesso. Ketemu malam Senin polè, malam Senin polè. Nanti saya akan bawakan surban dari rumah. Yang sering saya pakai pengajian, saya bawa sini. Dengan hadiah yang sama seperti tadi. Kor sampèyan hadir, ngèdingngaghi pangajiân, akan saya berikan hadiah semua nanti. Ngghi? Tinggal saka'dinto dâri abdhina, sadhâjâ èlmo sè bâdâ abdhina sakadâr ka'dinto molaè ghellâ' sampè' akhèr dhâddhi èlmo sè barokah manfaat kabbhi. Amin. Allahumma amin. Sala bân lopot abdhina nyo'on pangapora, langkong-langkong dâ' ka sè molja Gus Hasim, Gus Aa, lebbi-lebbi ghuru abdhina Ki Haji Musli Adnan, sala bân lopot abdhina nyo'on sapora, manabi bâdâ bhendher molaè ghellâ' tor mator abdhina mènangka fadl dâri Allah, manabi bâdâ sala murni sakèng dâri dhaif abdhina selaku manossa. Ubur-ubur ikan lele. Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah memang keren, lè. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wal afwa minkum. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.